iles-iw yila. Ay ẓra tmurt-iw mel-t-id wila. Ay ẓra tmurt-iw mel-t-id wila. Steqsaɣ itran, steqsaɣ itran. Ssenǧaq neɣ annay amaziɣ. Wagi icudd ɣer yiwen umeɣnas aqbayli win umi qqaren Yusef Medkur. Ilul di Lǧemɛa Ssariǧ di tamaḍt n Leqbayel. Deg useggas n 57, yeffeɣ tamurt qbala ɣer tmurt n Fransa, ladɣa di temdint n Paris. Dinna, deg useggas n 65, imlal d waṭas n imeɣnasen n tmaziɣt, timital n Ameqqran Xlifati, Bisaɛud Muḥend Aɛrab, Raḥmani, Ḥennuz, Bunab, Ḥayfi d wiyaḍ. D wigad-agi ara yilin d iɛeggalen n l'Académie Berbère aseggas membeɛd. Nniɣ-as, il faut absolument ad snulfuɣ quelque chose ara ɣ-yesdukklen. Nekkini, anma-dagi d-xedmeɣ drapeau imaziɣen, xedmeɣ-t akken kan, c'est dans le but ad nemlil, ad neddukel. Ilaq ara necrek-it irkelli deg-s c'est un repère, u deg-s daɣen on fait revivre quelque chose qui, akken ad naẓ ar zdat. Alors, malheureusement, certains militants, wa yejbed akka, wa yejbed akka, nekkini je tiens pas compte de ça. Quel que soit le militant qui n'a ɣur-i d amaziɣ. Xas yesɛa une idée différente par rapport à la mienne, j'ai toujours l'espoir de continuer le combat, akken ass azekka ad iẓer d acu-t. Alors, llan agad, évidemment, yeqqaren iman-nsen d aɛraben, en réalité, y a pas d'Arabes en Afrique du Nord. On les a arabisés en se servant de l'islam. C'est des renégats. Alors, c'est pour ça que nekkini kemmleɣ. Alors, j'ai commencé, j'ai eu la première idée en 1967. Et évidemment, xemmeɣ amek ara xedmeɣ le drapeau-agi. Et je me suis servi de l'histoire. Je me suis inspiré de l'histoire. Axaṭer walaɣ, ruḥeɣ, évidemment, au Moyen-Orient, ruḥeɣ en Égypte, au Liban, en Syrie, en Irak, même en Arabie Saoudite, tout ça. Tamurt umaziɣ tennejbad seg umalu n Tefriqt armi d asammer, seg ugafa alamma d anẓul. Si tmaziɣt, frurint-d aṭas n tmeslayin: tarifit, tacenwit, taqbaylit, tacawit, tamẓabit, tazyanit, tacelḥit, tatergit, d tiyaḍ. Agdud amaziɣ yewweḍ ɣer alma d tigzirin n Lkanari, anda i iwala wannay-agi tafat i tikkelt tamezwarut. Ɣer tazwara, annay-agi yettufeṣṣel d tarebɛat, yettunefk lqis i teɣzi am tehri. Maca, membeɛd mi t-walan imeɣnasen nniḍen, tirebbaɛ Mulud Mɛemmri, Kateb Yasin, Saɛid akked Ḥend Saɛdi, Remḍan Ɛeccab, Ɛmar Neggadi, d umeɣnas amerruki Aḥerdan. Annay-agi yenqes di tehri, snernan-as di teɣzi. Lelwan n wannay yebda si lerfuf n lebḥer, alammi d agettar, iga tilisa di tlemmast uḥajqar. Yenna Yusef Amaziɣ deg wawal-is. Ayant pris conscience irkelli ɣef lecɣal-agi, après ruḥeɣ au musée du Caire. Ufiɣ dinna les traces, ufiɣ beaucoup de statuettes, sɛant les couleurs bleu, vert, jaune et rouge. Ruḥeɣ daɣen les tombeaux-nni des pharaons. Ẓriɣ waḥed 30 lmitrat akka d akessar. I ukessar-nni xedmen-t am uxxam. Ttaǧǧan dinna les sarcophages, les momies-nni irkelli. Dɣa walaɣ isendyaq-nni, ttafeɣ les couleurs-agi, bleu, vert, jaune et rouge. Dɣa je notais. Et en ayant déjà pris la devise de Massinissa, l'Afrique aux Africains, j'ai noté évidemment. Nniɣ-as, il faut absolument que je fasse des recherches. Alors, dinna ufiɣ déjà les couleurs-agi. Imi steqsiɣ widak akken les archéologues-nni, nnan-iyi-d belli les pharaons d Imaziɣen, dɣa j'ai fait la conclusion belli c'est ça. Ruḥeɣ ɣer les pyramides-nni, ufiɣ les obélisques-nni, ufiɣ les écritures tifinaɣ, le libyque. Lelwan s-ifren Yusef Amaziɣ i unnay-agi, sqedcen-ten Imaziɣen yakan deg uẓref neɣ lfeṭṭa akked ufexxar. Amidadi i lebḥer, adal i ugeṭṭar, ma d tewreɣ, d tewreɣ n tniri d uḥajqar. Di tlemmast, d asekkil wis 30 di tjerrumt tamaziɣt, yaz, i d-ibeggnen tilelli n wemdan amaziɣ, ayen ibɣan ad d-yini amdan ilelli. S tezwaɣ n yidim s kra n wi ttnaḍaḥen fell-as. S wakka, deg useggas n 1998, Agraw Amaziɣ neɣ l'Académie Berbère isteɛṛef s wudem unṣib s tlalit n wannay-agi amaziɣ di temdint n Tafra di tegzirin n Lkanari di tmurt n Lisbanya. D annay awḥid di ddunit, ur nesɛi ara tasertit, ur nesɛi ara tadyanit, wala aselway. Isɛa agdud ara yemlilen i lebda. Newwi tafat s wudem si tfada-inem, a tamurt Imaziɣen, a tamurt Imaziɣen. Efraḥ admaren ɣaṭas, si Siwar Aṭlas, seg Awaw ar Imuhar. Ilmeẓyen atnad begsen, am d-ssawalen, am qqaren ay aql-aɣ. Newwi tafat s wudem si tfada-inem, a tamurt Imaziɣen, a tamurt Imaziɣen. Akken nella neqbel lmut, argaz tameṭṭut, ad nefraq d uberrani. Ad nejbed amendil yefren, ad wehmen medden, ad nuɣal am zik.